Laso pinso aphan ke aron sodak pen ingsai nangpo. Lapupe pulote chokchelo laso amonit aphan ke. Athe alangli kachoklem chokchelo. Lasi itum Karbi amonit atum kejom aputhak ako kapajomthu lapen kacholangremthu apot ning duklo. Lasi sodak pen pinremdunlo laso animsopi aphan kacholangrem. Ako alang thondun pusitame thondun pamik kaningje ke. Tovar abeng alangli lason keklem. A-video kethekdun long pen, abirta karjudun long pen ta ning oilaklo. Lasi alangliphan kadokave atum sitame ingsai pamesi ingsai nangpo. Lapen alangliphan so arloso aphan kapathi aphan sonthot alangphan ta pathi long nangpo pusi kadokave atum ta mathalo. Alam ta ningje thek-oilo. Lasi rat atum ta langdun pame kanghon.